Ef við skoðum kynfæri kvenna þá eru þau töluvert ólík kynfærum karla þó það séu fullt af hlutum sem svipað. Sem dæmi má nefna að hjá konum þetta allt meira og minna inn í líkamanum. Það eina sem fyrir utan eru ytri skapabarmar sem mynda það sem í daglegu tali oft kalla píka og svo snýpurinn. Snýpurinn liggur hérna á milli ytri skapabarmanna frekar ofalega. Snýpurinn svipaður á kóngurinn hjá strákum, það sem konur eru næmastar fyrir kynferðislegri snertingu. Þegar að konur verða fyrir kynferðislegri örvun, þá það ekki eins áberandi eins og hjá strákum, en það eykst blóðflæði til kynfæranna alveg eins og hjá strákum. Og skapabarmarnir og svæðið svona í kringum legggöngin slaknar á því og snýpurinn á það til að stækka. Meira segja næstu því staðið allt að því út í loftið. En ef við skoðum hvernig þetta hérna að innan, þá eru nú hliðarnar voða svipaðar. Hér snýpurinn, þar fyrir neðan þvagrásin, liggur inn í þvagblöðruna hér. Þvagrásin á stelpum mjög stutt, þannig að það algengara að stelpur fái þvagfærasýkingu heldur en strákar, því þetta miklu lengri leið hjá strákum. Síðan koma leggöngin, þau liggja hér og svo endaþarmurinn hérna ekkert langt frá heldur. Þannig að það stutt hérna á milli. Þannig að það mjög mikilvægt fyrir stelpur að passa bara almennt hreinlæti hérna. Leggöngin, þegar konur verða fyrir kynferðislegri þá víkka þau og það myndast slím inn í þeim sem að geri samfærir mögulegar því að án þessa slíms þá verður þetta mjög þurrt og gerir samfærir bara mjög óþægilegar og getur búið til alls konar vandamál. Hér fyrir innan leggöngin legháls, hann opnar inn í legið þegar konur að fæða börn og það verið að bíða eftir útvíkkun upp á 10, það að leghálsin hafa opnast sem nefnir 10 cm. Hér legið, í hverju mánuði safnast upp hérna svona blóðríkur vefur sem í raun bara tilbúin að taka á móti frjóvguðu eggi, en yfirleitt kemur ekkert frjóvgað egg, verður engin kona ólétt í hverju einasta mánuði, þannig að yfirleitt skolast þetta bara út. Þá fer blóðið út og ekkert bara blóð, heldur svona smá veftægjur með. Þetta þegar konur hafa blæðingar. Síðan liggja hérna út úr leginu eggjaleiðarar í 8 eggjastokkunum. Í eggjastokkunum þroskast egg og eggin yfirleitt 1 í mánuði, geta verið fleiri, það sjaldgæft. En þau leggja á stað einu sinni í mánuði hérna niður og ef þau hitta sáðfrumin ekstra leiðinni þá frjóvgast eggið og það þarf ýmislegt að gerast til þess að það verði að barni. Í fyrsta lagi þarf eggið að komast hérna niður. Himnan þarf að vera á réttum tíma, vera tilbúin, og eggið þarf að festast í henni og ná að þroskast. Því að oft gerist þetta, en það verður einhvern veginn ekkert úr því barn og konan veitur ekkert af því að það gerist eitthvað einna því þetta skólast bara út með tíðablóðinu. Það verða ákveðnar hormónabreytingar þegar að fóstur fer að þroskast hérna sem komi í veg fyrir að næstu tíðir fari í gang og þess vegna geta konur vitað að þær eða grunað að þær séu óléttar af því að það kom ekki blæðingarnar á réttum tíma sem þær áttu von á.